Blwyddyn newydd dda, wel, fe wneud ni'n syth i fewn I ddewision mis Ionawr gyda'r ffilm dywyll apocalyptaidd sy'n agor ar yr wythfed The Road. Mae hon yn seiliedig ar nofel gan Cormac McCarthy, y boi nath ysgrifennu No Country for Old Men, ac mae'n syrenu Viggo Mortensen. Yn y dyfodol, mae yna rhyw fath o apocalypse wedi taro'r ddaear a mae'n eia dros y lle I gyd. Ar ben hynny, byddwch chi ganibaliaid a hoodlums yn rhodio'r ffyrdd yn sy'n lladd bobl. Yng nghanol hyn I gyd, byddwch chi dad a mab sydd wedi penderfynu bod rhaid nhw gerdded ogledd I dde America I wylo am dywydd cynnesach, ond wrth gwrs mae rhaid nhw ysgoi'r dihirodyn sydd ar y ffyrdd. Credwch neu byd sim lot o gags I weld yn hon, ond mae yn diferu o swmp a sylwedd. Oedd I fod cael ei ryddhau mis Hydref diwetha, ond ar ôl adolygiadau arbennig o ffafriol wedi cael ei symud I ddechrau eleni mwyn rhoi fwy o gyfle iddi cael enwebiad am Oscar a falle hyd yn oed ennill tlws bach. Mae'n edrych yn anial ond yn brydferth, mae Mortensen yn rhyfeddol a mae yna gynildeb yn perthyn o'r sgript hesp. Fel wnes I, ddim lot o gags, ddim yn rwydd I wylio, ond werth wneud yr ymdrech. Yn agor ar yr wythfed, The Road. Ar yr ail ar hugen, mae ni The Boys Are Back, yn seiliedig ar stori wir a wedi chyfarwyddo gan Scott Hicks, y boi nath gyfarwyddo Shine. Clive Owen sy'n chwarae'r gohebydd chwaraeon sydd yn byw yn Australia ac yn colli wraig lawer ifanc o afiechyd, ac mae'n cael ei adael ar ôl I jygloi jobyn gyda mab bach 6 mlwydd oed sydd jyst ffili deall pan mae fam wedi marw. Ar ben hynny, mae da fe fab yn 'i arddegau o briodas gynt sydd hefyd yn dod allan I Australia a mae'r trio nhw'n trial cyd-fyw da'i gilydd. Nawr, dyma'r math o ffilm gath y term bittersweet I greu ar ei chyfer. Mae'n chwarae tipyn ar yr emosiynau, ond dyw e'n gawslyd byth. Mae'r plant yn wych hef fod yn annoying, a mae'n neis I weld Clive Owen yn chwarae ran bach fwy ysgafn a thyner. Mae tirwedd Australia yn gweithio'n dda fan hyn hefyd, ac bod chi'n weddol saff o wybod sy'n mae'r ffilm yn ei fenni, fel maen nhw'n gweud, y siwrne sy'n bwysig, nid y cyrraedd. A mae hwnna'n bendant yn wir os chi rioed wedi bod ar tren I grew. Na ni de, yn agor yr ail ar hugen, The Boys Are Back. Ac I gloi ar y 9fed yr hugen, ffilm newydd Peter Lord of the Rings Jackson, The Lovely Bones. Mae hon yn seiliedig ar nofel hynod lwyddiannus Alice Sebold. Mae'r stori'n dechrau ym 1976 pan mae yna ferch ifanc yn cael ei lladd, a wedyn o'i llecyn I yn y nefodd, mae'n edrych lawr ar ei theulu ar un ochr a'r dyn nath I lladdu ar ochr arall. Felly mae'n gymysgedd o drial cysuro'r teulu a trial dial ar y llofrydd. Wel, ar ôl wneud ffilmiau anferth fel Lord of the Rings a King Kong, mae'n neis I weld Peter Jackson nôl neu rhywbeth fwy personol fel nath gyda'r ffilm Heavenly Creatures. Unwaith eto, mae'n ffilm sy'n edrych yn odidog, mae'r actio'n arbennig o dda, a mae'n neis I weld Jackson yn cymryd stori sy'n mor od a llwyddo I gadw I mewn I reality. Eto, mae hon wedi cael ei enwebu am Oscars a syna ni daten os na geith I rhywbeth, falle ffilm o'r hyd yn oed. A fe sy'n neis wrth gwrs, dim un hobbit yn agos ar y lle. Na ni de, yn agor ar y 9fed yr hugen, The Lovely Bones.